Em ê dibînîn xelkek li hemî cihayê behsê vê nehatina baranê dikin. Em ê dibînîn mişkîleka geleka mezin e nav xelkî de belav bûy ji ber hindê jî yê şekwa xwe bo yê ku dikin û yê gazindê xwe bo yê ku dikin û çi bi wan venahêtin. Gelî Bisilmane Rabbil Alemin bêjîtin Allahu ellezî yursilu riyaha fetuthiru sehaben feyebsutuhu fis-semai keyfe yeşa. Rabbil Alemin e ku bayî firê diketin Davan evrêt he bînte esmanî va evrêt he belav diketin her şiklekî Rabbil Alemînî bivêtin. Ew cihê Rabbil Alemînî bivêtin vî evrê het bete wî cihî ve yec'aluhu kisefen feteral wedqa yexrucu min xilalih piştî hingî vî evrê he pirt pirt diketin her hindekî dibete menteqekê û baranê li wî cihî dibarînîtin ev cihê ku Rabbil Alemînî hez kirî baran li wî cihî bêtin. فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. بجه هر جهه باران لهات رب العالمين بجيتن خلقي وان دل خوش بيتن ومزگین یاد دنه اکدو بهادنا و بارانها. بله گلی بسلمانه خوشیکا گلکا مزنه هاتنا بارانه کم بین آوه مشکلکا گلکا مزنه چونکی آف جدر جیانه وکی رب العالمین بجیتن وجعلنا من الماء كل شيء حي. Me her tiştekê zîndî yê ji avê derê xistî. Belê gelî bisilmana jê derê jiyanê ev ava heye. Belê de em sehkeynê kanê sebeb çi ye ku ev baran he ku ji me hatiye qet'ekirin vê gavê. Sebeb çi ye ku ev rûke baran bû me nahêne barandin Rabbil Alemin rehma xwe bû me nadarêjîtin sebeb çi ye? Gelî bisilmana Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de du sebeb yê gotî ku wesa rûn û aşkirane yê taybet ku ser hindê ku dê bîte xela û baran nabarin sebeb çi ye? Em va du sebeba dev xwe nehêlîn panehiya Xwedê dê baran def me barin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de pênc guneh hejmartin gotî her qewmekê ev gunehê hed nav de belav bûn dê bîte sebebê pênc uquba sera pênc guneha dê Rabbil Alemin pênc uqubê taybet dete wê qewmî. Ew qewmê ev gunehe nav de belav bin. Êk ji wan guneha ku bîte sebebê nehatina baranê û xelayê û giraniyê Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem welem yenqusul mikyale vel mîzane illa ukhidhu bis-sinin ve şiddetil meune ve cewri's sultan. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem nîne nav qewmekî de ku kêşan û pîvanê de xezze bihête kirin wextê bi xwe difirûşîtin kêmê hesab ketin wextê dikirîtin zêdehî ji xelkekî wergirîtin pez şiklekî hebîtin hîlet nav bazarê de hebîtin direw nav bazarê de hebîtin غش û xiyanet nav kirîn û firûdne û bazarê bisilmana de belav bîtin xwarina rîbayê mişev bîtin ev hemî sebebê hindê ye ku ev bela musîbetê tev serê bisilmana bên. Her qewmekê ev gunehê her nav sîk û bazarê wan de belav bûn معاملات حرام پیغمبر صلی الله علیه و سلم سه عقوبه دی بو گناه هبن. الا اخذوا بالسنين يعني دي هندك صالت حشکات بسر وانا ده هنا خاره دي باران كم بن دي آف كم بيتن. وشدة المؤونة وقت كرين وفروت نت حرام مشاب الناف بصلمان دا. پیغمبر صلی الله علیه و سلم وشدة المؤونة دي معيشت گران بيتن. دي معيشت خلقك بزحمت كبيتن. دي سعر التشتا بلند بن. كو سعر بلند بين جياد دست رب العالمين بتنه دا وقت حديث دا هاطي. بل هندك سبب دي رب العالمين داني تسيكو بازار جران بن هلك جمدكت خطوت جهتك ولاينك كو سعر جران بن. بل رب العالمين خوش ملائكة نافركة سعر ابو ملعب بلاف كت بلكي دي هندك كت سبب تشتكي. كو اف سعر بلند بينا تشتاجي وجران بينا تشتاجي دست رب العالمين دا. جبل قلنا هد ما رب العالمين ديفان سعادة تشتا بلان كتن ودي معيشة خلقك دي بشدة ختن ودي نخوش كتن. أفريكا كيج معيشة خويا راضية كي بوي مال تيتا مالوي قناعت بها ويا راضية وقازندانا كتن. تلا تشتكي ناكتن جبل قلنا هد ما. وهل عقوبة سيكو پیغمبر قلت صلى الله عليه وسلم قلت وجور السلطان. إلا ده هندك ده صلاة دارة هندك مسؤول السلسلة ونضانيتن كو أف ده صلاة دارة هالظلم في شعبها بكن. هل قومك أف قلناها هاد نفض بلاف بو عدالة نامينيتن. Rabbul Alemîn sebebê vê gunehê dê edaletê raketin û dê zalima danîte ser serê wî qewmî, wî mujtemeyê ku ev gunehê her nav de dimişe. Vêca de em seh keynê herêkî ji me kirîn û firûtineka biçîk jî li ber destê wî bîtin da ji xwe dest pê bikeyn, heramiyê û xişiyê û direwa û sîndê bi direw ve ser bazarê xwe nexwîn, bila tu rast bîn gel beramber dê bîte sebebê bereketê bo kiryarî û firûşiyarî ji her duka. Herwesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem û nîne qewmek men'a zekata malê Rabbil Alemînî biketin yanî zekatê ji malê xwe nederêxîtin İlla muni'ul qatra mine's-sema illa Rabbil Alemin dê baranê wana qet'a ketin dê qet'a bîtin baran û baran nabarim sebebê vê guneha he. Gelek zengînê tey ev dike hema nizanin çawa dê hesaba zekata xwe kin. Heke hesab kir û da jî cehil vedêdetin û wasa nadetin Rabbil Alemin jê qebîl ketin û wana hesab neke evêt ku zengîn û her zekata malê Rabbil Alemînî jê naderêxin. Sebebê van gunehê tegelî Musulmana ev nexweşiyê heye nav me de belav bin ev bêbaraniya he ev hişkatiya he ev giraniya he ya nav me de belav bîtin. Belê gelî Musulmana ev du sebeb bûn yêt ku xas Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem girêdayî pindê ve ku debîte sebebê nehatina baranê û debîte cihê xelayê debîte cihê hindê ku meîşetê însanî nexweş bîtin. Herwesa gelî Musulmana Rabbil Alemin bêjîtin ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. شكلك گشتی گناه همید بنا سبب هندی کو رب العالمین رحمنا انت خوده رب العالمین رحمنا و قوم نابتنا أو قوم گناه نافدد مشبن. رب العالمين بيجتن ظهر الفساد في البر والبحر. تنقاوي ومصيبة نخوشي نهض نبارانا مصيبة مازن. العرض حشكاتيو وناف بحر رب العالمين بيجتن بلاف بيم سبب چه؟ بما كسبت أيدي الناس. سبب وی أو إنسان كتن دنیا دا. سبب كسب دستوانا سبب گناهت إنسان يا كو أف مصيبة رب العالمين دتا قوما. ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. بوشي دا طام كان عقوبة وعمل أوت كان وان قلنا أوت كان. ليذيقهم بعض الذي عملوا. أباكو أوت كان دا طام كان جزاوي. جبان مصيبتها لعلهم يرجعون. دا بلكي بزفر نبا. دا بلكي بي غفلتها هشيار بن وبلف لا رب العالمين بزفر نبا وتوبة بكن. لعلهم يرجعون. دا بزفر نبا لا رب العالمين. دا رب العالمين رحمة خد قال مبكة وبالانا بمفركة.